Mae rôl y rheol lleoliad yn dechrau pan ti'n cael sgript a ti'n darllen sgript. Straight away ti'n dychmygu beth mae'r holl lleoliad yma'n edrych fel, ti'n mynd allan i ffeindio rhain i gwireddu breuddwyd y cyfrwyddwr. Mae fe eisiau rhywbeth diddorol a mae lan i ti ffindo rhywbeth diddorol a wedyn rhoi hwnna popeth yn ei le mwyn bod e'n gallu ffilmio yna bod yn iechyd a diogelwch a trafod popeth gyda pobl sy'n berchen y lleoliadau i falle bod ni angen chwythu y ffenestri yma, ti sy'n gyfn gwbl yn goffod trefnu popeth fan'na. So mae'n job exciting, os dim job fel e, mae cwrs cyfle yn rhoi siawns i ti dechrau gweld popeth sy'n digwydd a hyd yn oed cael gwared a wneud y job dy hunan.